Białoruś w tej chwili nie jest w stanie niczego zrobić bez zgody Kremla i myślę, że taką zgodę w tej chwili na te rozmowy z Amerykanami posiada. Zobaczcie, jak bardzo wyraźnie widać, że Łukaszenka jest pośrednikiem Putina. Przepraszam, nawet tutaj za rosyjskiego więźnia wydawany jest białoruski więzień. Kto decyduje? No przecież Putin oczywiście. Teraz mamy w Polsce wielką dyskusję właściwie, dlaczego go wypuszczono i kto się zasłużył najbardziej. No ja myślę, może to brutalnie zabrzmi, ale jednak myślę, że najbardziej zasłużył się tu Trump. Dzień dobry. Dzisiaj zdarzył mi się taki zbieg okoliczności, bardzo dziwny. Czasami się ludziom zdarzają zbiegi okoliczności w życiu, a w moim przypadku był to taki zbieg okoliczności, że miałam w Wilnie, bo jak Państwo widzą, znajduję się teraz w Wilnie, miałam w Wilnie wygłosić laudację, ponieważ nagrodę Stowarzyszenia Forum Polsko-Litewskiego Dialogu i Porozumienia miał dostać Andrzej Poczobut, więzień. Andrzej Poczobut w więzieniu. Ja miałam wygłosić laudację, a jego kolega, z którym on jeszcze siedział w nowopołockiej kolonii karnej, Edward Palczys, miał odebrać tą nagrodę. Tak o to poprosiła go Oksana Poczobut. A tu wiadomość, że Andrzeja zwolniono. Także muszę powiedzieć, że doszliśmy do wniosku, że waga nagród Forum Polsko-Litewskiego Porozumienia jest jakaś wyjątkowa, skoro z tego powodu zwalniają więźniów. No to oczywiście jest żart. A teraz spróbujmy się przyjrzeć przyczynom i następstwom tego, co się stało, to znaczy zwolnieniu Andrzeja. No wiadomo, że po pierwsze to wszyscy się strasznie z tego powodu cieszymy. Człowiek siedział 5 lat i miesiąc, bo dokładnie posadzono go, a został aresztowany 25 marca 2021 roku. Został zatrzymany. Potem był prawie 2 lata chyba, prawie 2 lata był w areszcie do sprawy sądowej, a następnie dostał wyrok 8 lat. W międzyczasie tam rozmaite pomysły były w sprawie tego, jaki ten wyrok mu dać. No, to się troszeczkę zmieniało. Wiadomo, generalnie, jakby to powiedzieć, artykuł nie jest istotny. Wiadome było to, że ma dostać go wysoki wyrok i ma być takim obiektem przetargu tak naprawdę. I tak się rzeczywiście stało. Na początku myślę, że sam Andrzej spodziewał się, wkrótce będzie można go o to zapytać, jak wyjdzie ze szpitala i zacznie normalnie funkcjonować. Myślę, że sam się spodziewał tego, że będzie jakiś rodzaj zwalniania więźniów, jakiś rodzaj wymiany, może nawet nie wymiany, wtedy jeszcze tego, tak żeśmy o tym nie myśleli, w okolicach roku 21-22. W okolicach roku 22 sytuacja się drastycznie pogorszyła. To znaczy po wybuchu wojny, agresji rosyjskiej na Ukrainę pełnoskalowej, no to drastycznie zaostrzyły się stosunki i sytuacja na Białorusi. To właściwie mówią wszyscy również byli więźniowie polityczni, to wspominają tą sytuację. No i okazało się, że właściwie Andrzej mija 2 lata, mija 3 lata, on nie wychodzi. Na początku była jeszcze taka możliwość, a mianowicie uwięzionym Polakom, członkom Związku Polaków, wśród nich Andrzejowi, proponowano wyjazd. Po samym początku Andrzej stanowczo się na to nie zgodził, powiedział, że nie wyjedzie, no i w związku z tym nie został zwolniony. Jak to ostatnio relacjonował premier, również i teraz on wynegocjował jednak to, że wyjedzie tylko wtedy, jeżeli będzie miał ze sobą paszport. A dlaczego ten paszport jest taki ważny? Mianowicie wielu więźniów politycznych białoruskich jest wyrzucanych za granicę w ogóle bez dokumentów. Także oni nie mają szans wrócić, bo oni najpierw musieliby wyrobić w ogóle jakieś dokumenty, żeby móc pojechać na Białoruś. No, a Andrzej okazało się, że jednak dostał swój paszport, czyli z tym paszportem teoretycznie będzie mógł wrócić do Grodna. No ale co tam, jak to ma wyglądać, to powiedzmy sobie szczerze, na razie ja sobie to nie bardzo wyobrażam. Ale to już jego wola, on zrobi jak będzie uważał. Jak wiemy, no jest człowiekiem szalenie twardym i
choćby ta pierwsza jego decyzja, że stanowczo i absolutnie pod żadnym pozorem nie ma zamiaru opuścić kraju, z którym jest związany, z którego pochodzi, z którego pochodzą jego rodzice, dziadkowie, pradziadkowie. No i w ogóle rodzina Poczobutów jest związana z grodzieńszczyzną od mniej więcej 500 lat. No, sama odwiedzałam z ojcem Andrzeja jeszcze takie gniazdo rodzinne, czyli Poczobuty. Zaścianek Poczobuty, tam jest niedaleko też Zaścianek Odle, bo to byli Poczobutowi Odleniccy, takie było nazwisko. Prawdopodobnie rodzina, mówi się, że prawdopodobnie przywędrowała być może gdzieś bardziej jeszcze z północy, bardziej z Wileńszczyzny, no ale to gdzieś musiało być w okolicach XV-XVI wieku. Także no, trudno sobie wyobrazić człowieka, który ma bardziej prawo do tej ziemi niż Andrzej. No, niezależnie od tego, że uważa się za Polaka, a to jest obecnie Białoruś, no to niewątpliwie jest autochtonem. To pomysł, że on pochodzi czy skądinąd, no jest absurdalny. Nie tak dawno znajoma opowiadała mi tutaj, zresztą Polka z Litwy, że jej córka bywa pytana, kiedy dowiadują się koledzy w Polsce, gdzie ona studiowała, że dowiadują się, że ona pochodzi z Litwy, że urodziła się na Litwie, to się pytają, a to kiedy twoi rodzice wyjechali na Litwę? To oni tam do pracy pojechali? No i okazuje się, że część młodego pokolenia nie zdaje sobie sprawy z tego, że istnieje po prostu autochtoniczna polska ludność w tamtych regionach. Jest oczywiście przedmiotem już dyskusji historyków, jakie jest pochodzenie tej ludności, jak to wygląda, skąd się wzięła, no ale fakt jest po prostu faktem. Tacy ludzie, tacy obywatele Białorusi, tacy obywatele Litwy po prostu są. No i wracając do sprawy Andrzeja, no teraz mamy w Polsce wielką dyskusję właściwie, dlaczego go wypuszczono i kto się zasłużył najbardziej. No ja myślę, może to brutalnie zabrzmi, ale jednak myślę, że najbardziej zasłużył się tu Trump, którego nie jestem największą wielbicielką, no ale niemniej jednak myślę, że to była przede wszystkim zasługa jego dyplomacji. W tej chwili już ponad 400 osób, ponad 400 więźniów politycznych białoruskich zostało wypuszczonych. No oczywiście każda osoba, która zostaje wypuszczona, to jest no po prostu plus, to jest humanitarna korzyść. No ale z drugiej strony jest też kwestia taka, że trudno nam powiedzieć, czy nie zostaną wzięci następni zakładnicy i jak to naprawdę będzie dalej wyglądać. No fakt jest w każdym razie taki, że niewątpliwie zasłużył się John Cole, czyli specjalny wysłannik Donalda Trumpa, który no, tam oczarował Łukaszenkę, jak to się mówi, ale ja myślę, że to nie było oczarowanie. Ja myślę, że to są polityczne rachuby bardzo wyraźne, to są polityczne rachuby zarówno Białorusi, jak i Stanów Zjednoczonych, jak i, uwaga, myślę, że również Kremla. To znaczy Białoruś w tej chwili nie jest w stanie niczego zrobić bez zgody Kremla i myślę, że taką zgodę w tej chwili na te rozmowy z Amerykanami posiada. Dlaczego nie jest w stanie niczego zrobić bez zgody Kremla? Bo ja wielokrotnie spotykałam się z takimi opiniami, z takimi argumentami w Polsce, to właściwie przeprowadziłam nieskończoną ilość dyskusji na ten temat, że Polska nie zdała egzaminu, nie przeciągnęła Łukaszenki na stronę Zachodu, a mogła. No więc ja zostawiam już może problem samego początku lat 90., co mogła, czego nie mogła Polska zrobić. No Polska się wtedy w ogóle odbudowywała i właściwie dopiero tworzyła swoją politykę zagraniczną, więc nie wiem tak naprawdę, co mogła. Natomiast z całą pewnością mogę powiedzieć, że od czasu, kiedy ja obserwuję tą politykę początku lat 2000, to już nie mogła. A dlaczego Polska nie mogła przeciągnąć Białorusi na swoją stronę? Dlatego, że Białoruś jest fundamentalnie uzależniona od Rosji. Była uzależniona już wówczas, a teraz jest uzależniona jeszcze wielokrotnie bardziej po wojnie, wszystkich sankcjach. Ale także i wtedy, kiedy była uzależniona nieco mniej, w gruncie rzeczy nigdy ze strony zachodniej, czy to polskiej, czy to szeroko pojętej Unii Europejskiej, czy to Stanów Zjednoczonych, nie padały oferty, które pozwalałyby przebudować gospodarkę, przestroić gospodarkę w stronę zachodnią. Tak naprawdę ten rosyjski kierunek był zawsze dla Białorusi najbardziej ponętny i najłatwiejszy. I to obiektywnie trzeba powiedzieć, to prawdopodobnie nie tylko dla Łukaszenki. No ja to sprawdziłam sobie ostatnio i rzeczywiście
ponad 80% energii pierwotnej, to się tak nazywa, czyli w ogóle wszelkiej energii, jaka wchodzi do gospodarki, pochodzi z ropy i gazu. W przypadku 83 chyba, czy 86, tu mogę nie pamiętać dokładnie cyfry, ale w każdym razie jest to dobrze ponad 80% całej białoruskiej energii. Produkowanej jest rozmaitego rodzaju, nie tylko elektrycznej, produkowanej jest z ropy i gazu. I to uwzględniając również elektrownię, prawda, ostrowiecką, która produkuje już na paliwie jądrowym. Ale nawet uwzględniając to, nadal ten bilans tak wygląda, a ropa i gaz są skąd? No, z Rosji oczywiście. A skąd się bierze paliwo w elektrowni ostrowieckiej? No, również z Rosji oczywiście, również. A technologia elektrowni ostrowieckiej, a także z Rosji. No więc możemy zauważyć, że Białoruś jest po prostu całościowo uzależniona w swoim w ogóle egzystencji w tej chwili od Rosji. Rurociąg, którym sprowadzany jest, gazociąg w zasadzie, którym sprowadzany jest gaz, jest również własnością, już nie jest własnością państwa białoruskiego, tylko ropociąg jest jeszcze własnością, a gazociąg już nie. Zarówno gaz, jak i ropa sprzedawane są po szczególnie preferencyjnych cenach. Do tego dodajmy, że to są chyba dane z 2024 roku, 65, już nie będę, chyba 65% całego obrotu handlowego w ogóle białoruskiego to obrót z Rosją. W związku z tym możemy powiedzieć, że Białoruś nie ma swobody manewru i od wielu lat już jej nie ma tak naprawdę, nawet kiedy była nieco mniej uzależniona. Mnie uderzyła jedna rzecz, mianowicie, że w gruncie rzeczy jedynym właściwie chyba politykiem, którego spotkałam, od którego usłyszałam jakieś takie pragmatyczne zdanie na ten temat, to był w 2020 roku Mateusz Morawiecki, dlatego że ja pamiętam, że jak była ta rewolucja białoruska, te wielkie wystąpienia, to był to jedyny polityk, który wspomniał, że trzeba myśleć nad jakimś planem Marszala dla Białorusi, bo jeżeli byśmy sobie wyobrażali scenariusz zwycięstwa Białorusi demokracji, czy jakiegokolwiek w ogóle obalenia Łukaszenki, czy jakby to powiedzieć, odłączenia się od Rosji, to w oczywisty sposób musi być jakieś rozwiązanie gospodarcze dla tego kraju, bo inaczej to po prostu wszystko jest całkowicie niemożliwe. No i w związku z tym ja naszym kawiarnianym politykom, którzy mówią, że oj, trzeba Białoruś odciągnąć, tutaj Łukaszenka na pewno chce, tylko my go nie chcemy, to chcę powiedzieć, żeby patrzyli na dane twarde i one właśnie takie są póki co. Więc dlaczego został zwolniony Andrzej mimo to wszystko? No nie tylko zresztą Andrzej, bo tam zostało zwolnionych 3 Polaków, wśród nich również taki młody ksiądz, który 14 lat dostał. Także i jeszcze trzecia osoba, której nazwiska premier nie wymienił, przedsiębiorca, który chyba za 14 lat skazany. To rozumiem, że to był jednak współpracownik służb polskich. No i ich wymieniono między innymi wśród tych wymienianych przez polską stronę, rozumiem, że był rosyjski archeolog Butiagin, który robił nielegalne wykopaliska na Krymie. Tu powstało pytanie, czy Ukraińcy nie będą mieli pretensji o to, że zamiast wydawać tego skądinąd poszukiwanego przez Ukrainę archeologa im, to myśmy go wymienili, dali go Łukaszence, a Łukaszenka go sobie oczywiście odda Putinowi. Więc z tego zresztą zobaczcie, jak bardzo wyraźnie widać, że Łukaszenka jest pośrednikiem Putina. Przepraszam, nawet tutaj za rosyjskiego więźnia wydawany jest białoruski więzień. Kto decyduje? No przecież Putin oczywiście. To on sugeruje, że byłoby dobrze można oddać tego Poczobuta, tylko wyciągnijcie tego Butiaki. Najprawdopodobniej za pomocą Amerykanów wykonywana jest ta operacja. Znaczy Amerykanie sugerują Polakom, że byłoby dobrze to zrobić, no i Polacy to ostatecznie wykonują. Ja uważam, że tu warta skórka za wyprawkę, mówiąc starym przysłowiem. Starym powiedzonkiem, dlatego że, no co tu dużo mówić, jednak jakkolwiek szkodliwa by nie była działalność tego rosyjskiego archeologa na Krymie, to jednak życie Andrzeja Poczobuta warte jest więcej. I jeśli nasi ukraińscy partnerzy by tego nie zrozumieli, to myślę, że można próbować im to wytłumaczyć. A jakby nie chcieli rozumieć, to już trudno, dlatego że to po prostu jest bardzo istotna dla Polaków, dla nas Polaków sprawa i tyle. Więc i to jest jakby moim zdaniem powód wypuszczenia Andrzeja. Ostatecznie zostało to wynegocjowane pod
amerykańskim parasolem. Kto brał udział w negocjacjach, tego oczywiście nie wiem. Wszyscy wypinają piersi do orderów, wszyscy teraz chcą się sfotografować z Andrzejem Poczobutem, i premier Donald Tusk, i koordynator służb specjalnych Siemoniak, i no w ogóle właściwie wszyscy. No ale ja powiem szczerze tak, ja gratuluję absolutnie wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Jestem przekonana, że jacyś ludzie przecież musieli nad tym pracować. Ktoś musiał tam z tymi Białorusinami się jakoś tam kontaktować, z Amerykanami, no jakieś prowadził kontakty. Ktoś musiał jednak oferować, kogo my możemy oddać. Tam jeszcze przecież poza Putiaki nam na pewno byli jacyś jeszcze pewnie szpiedzy. No więc wszyscy, którzy to robili, ja bym chciała powiedzieć tak, wielkie dla Was gratulacje, że Wam się to udało i że udało Wam się wyciągnąć Andrzeja. Naprawdę warto było, a popatrzywszy na jego, jak on wygląda, to myślę, że jeszcze trochę już nie byłoby kogo wyciągać, więc dobrze, że zdążyliście na czas. Natomiast teraz pytanie jest jeszcze takie, co dalej? Czy to jest tak, bo wielu już tak widzi, Andrzeja Poczobuta wypuszczono. Właściwie chyba na Białorusi zapanowała wolność. No może jeszcze nie całkiem, ale prawie. Już będzie odwilż teraz na pewno. 400 ponad więźniów wyszło. No tak, ale zdajcie sobie sprawę, szanowni państwo, że jeszcze jakieś 2000, a może 3 siedzi. Najczęściej są to więźniowie o nie tak znanych nazwiskach, choć jest jeszcze paru o znanych nazwiskach. Jest na przykład 23 albo 24 dziennikarzy, którzy cały czas przebywają w białoruskich więzieniach. Nam się najczęściej słyszymy wymienianą liczbę 1200 więźniów. Więc tych więźniów na Białorusi jest znacząco więcej. Dlaczego podawana jest taka liczba? Bo to jest liczba, którą potwierdziły organizacje praw człowieka, potwierdziły nazwiska, konkretne osoby. Natomiast w przypadku pozostałych osób, one często nie zgłosiły się, ich rodziny na przykład do obrońców praw człowieka, albo one nie chciały, żeby te osoby były włączane na listę, bo to na przykład obawiały się gorszego traktowania, bo reżim Łukaszenki pod tym względem jest bardzo sprytny. To nie jest tak jak kiedyś jeszcze w Polsce Ludowej, że można było być więźniem politycznym i jakby to powiedzieć, twoi bliscy, czy ludzie, którzy ci pomagali, z tego powodu nie ucierpieli. Nie, to nie można ani pomagać, ani wymieniać, że jesteś polityczny. No Łukaszenka, obserwując inne reżimy i doświadczenia, czyni poprawki, więc na przykład wie, że akcje pomocowe są bardzo integrujące, integrują ludzi, dają ludziom w więzieniach poczucie siły, poczucie, że nie są sami. W związku z tym, co trzeba zrobić? Trzeba zahamować te akcje przede wszystkim i na przykład posadzić tych, którzy pomagają. I tak właśnie się dzieje. No i w związku z tym w więzieniach białoruskich mamy znacząco więcej ludzi, niż w tej chwili się mówi. No i jak będzie wyglądała ich dalszy los w momencie, kiedy zabraknie tych najsławniejszych, tych o najbardziej znanych nazwiskach? No ja trochę się o tych ludzi martwię, bo to są często ludzie, którzy po prostu poszli siedzieć, bo postawili lajka na Facebooku albo nawet w Odnoklassnikach. To są taki Facebook w rosyjskiej sieci w zasadzie, rosyjskojęzycznej. No więc sama słyszałam od jednego z więźniów opowieść o człowieku, który postawił lajka pod postem Borysa Niemcowa. Borys Niemcow to rosyjski opozycjonista, który został zamordowany w 2015 roku. On tego lajka znalazł, nagranie Niemcowa w roku 2019 i postawił tam lajka. A w 2022 czy 2023 go posadzili za to. Ktoś odnalazł tego lajka. Jak to się stało? Bardzo trudno sobie wyobrazić, jak to jest, jak przeglądane są te sieci społecznościowe. Ale ja myślę, że to jest też kwestia, o której wielokrotnie mówiłam. To znaczy kwestia taka, że w pewnym momencie dyktator staje się zakładnikiem swoich służb. Bo żeby zwalczyć przeciwników, trzeba zwiększać siłę służb cały czas. A następnie służby, jak już zamkną wszystkich wrogów, to muszą zacząć zamykać ludzi obojętnych albo i przyjaciół, ponieważ muszą udowadniać, że są potrzebne. Inaczej mogłyby nastąpić redukcje, zmniejszenie budżetu, ludzie musieliby zrezygnować ze swojej lukratywnej, takiej cennej pracy. Także tak to wygląda panowanie służb potem nad dyktatorami. Tak czy inaczej w Białorusi, moim zdaniem, do demokracji i do odwilży jest jeszcze bardzo daleko. Bardzo dużo zależy od sytuacji, która
będzie w tej chwili sytuacji z Rosją, jaka sytuacja będzie na froncie ukraińskim i w ogóle ukraińsko-rosyjska sytuacja. Im słabszy Putin, no, wydaje się, że on raczej jednak trochę słabnie, bo no, masowy pobór, który być może będzie konieczny, albo w każdym razie, który może być potrzebny, no to nie jest coś, o czym Putin marzy. Wydatki są ogromne rzeczywiście, które Federacja Rosyjska już poniosła na tę wojnę, no więc robi się rzeczywiście słabszy. W takich sytuacjach no, ten chwyt na Białorusi nieco może zelżeć, chociaż tak jak podałam, no, fakty są faktami. To są twarde fakty, jakby nie wyglądały chęci reżimu. No ale tak czy inaczej może nastąpić jakieś lekkie poluzowanie, żeby zadowolić bardziej Zachód. No, do czasu, dopóki oczywiście Łukaszenka nie zamknie kolejnych osób, ażeby nimi ponownie zahandlować, ponieważ handel ludźmi stosuje od bardzo długiego czasu. No a nam pozostaje teraz już tylko jedno, a mianowicie możemy po prostu cieszyć się, że Andrzej wrócił do nas, że jest na wolności, szczęśliwie. Ja z wielką radością sama po prostu to przyjmuję, jak i to, że iluś moich przyjaciół i kolegów wyszło po prostu i że oni wreszcie nie męczą się w tym straszliwym systemie współczesnych gułagów, tylko są, no choćby w Polsce, jeśli nie mogą być u siebie na Białorusi. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa o lajki, proszę bardzo o subskrybowanie kanału, bo początkujące kanały zawsze mają dużo trudności, w związku z tym bardzo nam potrzebne są Państwa subskrypcje. Dziękuję i zapraszam na następne programy.